Куырттаты комы хӕзнатӕй иу Куыртта ӕмӕ Тагайы мӕсыг царды ног рухс федта. Сцалцӕг ӕй кодтой бынӕттон цӕрджытӕ. Уымӕй та сын баххуыс кодта не мзӕххон, амалхъом адӕймаг Гуыриаты Владимир. Зындгонд мӕсыджы уавӕр куы базыдта, уӕд йе сног кӕныны хъуыдыйы фарс рахӕцыд. Уыцы ранмӕ сӕхи лвасынц дзӕвгар бирӕ туристты. Мӕсыг йӕхӕдӕг нымад у, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл. Цымыдисаг та ма уый у, ӕмӕ мӕсыг иунӕг мыггагмӕ дӕр нӕ хауы. Куы йӕ сарӕзтой, уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд нӕ уыд, афтӕмӕй ӕрцыд заууат уавӕрмӕ. Ныккӕлыны вонг уыд. Хӕрзгӕнджыты руаджы мӕсыгӕн сарӕзтой иртӕстытӕ, сӕрмагондӕй йыл бакуыстой реставратортӕ, сцалцӕг ӕй кодтой хӕххон дурӕй. Куыд аразгӕ уыдзӕн, цы мадзӕлттӕ хъӕудзӕни кӕнын ӕмӕ арӕзт ӕрцыди. Мӕнӕ ам бынӕттон лӕппутӕ бригады авд адӕймаджы уыдон дӕр ӕрбакодтам, баныхас кодтам алцӕуыл дӕр ӕмӕ кӕцыдӕр хабӕрттӕ Красноярскӕй ласт ӕрцыдысты. Уыди зын фадат, уымӕн ӕмӕ тӕккӕ былыл лӕууы ӕмӕ йӕ бавналын дӕр зын уыди, фӕлӕ фыццагӕй дӕр, фыццаджыдӕр йӕ уӕд арӕзт ӕрцыди проект уал.